Neke atu i te 25 tau ia e mahue ana i ngā whakaaturanga taonga. Engari ko te atua nei a Uenuku te whakaruruhau i te whakaaturanga tai timu, tai pari, tai nui i Te Papa Tongarewa. Nāna a Tainui i whakaora, e ora tonu nei āna uri i te mata o te whenua. Te whare, tiaki ngā taonga. Kua pahure te 27 tau mai i te whakaaturanga o Te Māori, te wā whakamutunga i kitea ai te taunga atua nei o Uanuku e te ao whānui. Ā, koia tēnei ko tana haere, ā, i roto i tēnei o ngā whakaputanga taonga, me kī, te huihuinga o ngā taonga o Tainui, kei konei a Uenuku, ko ia kei waenganui tonu rā, ā, e titiro mai ana ki āna mokopuna, ki ngā taonga e noho nei ki tōna taha. Mōkau ki runga, Tāmaki ki raro, ko Mangatoatoa ki waenganui, ko Pare Hauraki, ko Pare Waikato, ko Te Kaokaoro o Pātetere ki Te Nehenehenui. Ngā iwi katoa o Tainui waka i whakakotahi i raro i a Kīngi Tuheitia mō te whakaatu i ōna taonga tupuna. Kia kaha hoki te haere o tō tātou waka i raro i tō tātou Kīngi a Tuheitia, nō reira koina rā ngā mahi e tūmanako ana mātou kia haere whakamua. Koirā tā tō mātou nei wawata, kia hoki mai ngā taonga katoa o Tainui waka ki a Tainui waka, kāre taea mātou te kōrero mō ētehi atu. Kei te kōrero te whakaaturanga nei mō te ara o Tainui waka i ngā kare o te moana, tae atu ki ngā āhuatanga e pā atu nei ki te iwi i ēnei rā. Te Hoeroa o Tāwhiao, ko ngā, ko ngā rau huia i whakahokia mai i Vienna, i te wā i haere ngō tātou tūpuna ki reira. He mea whakamīharo katoa, kāore anō ngērā kia kite noa, mai anō i tō rātou haerenga ake ki reira. Ko te huinga ā-iwi rahi rawa atu tēnei ki Te Papa Tongarewa, ā, e toru tau te roa o te whakaaturanga. Ko te mea nui o te kaupapa o te whakaaturanga taonga ā-iwi ko te kia riro mā te iwi e kōrero. Mā te iwi anō e tuku atu ō rātou taonga, ō rātou hītori ki te ao. E mā mātou tonu mā Te Papa i āwhina. Mō aua tau ka whakawhiti mai ngā kaumātua o Tainui ki Te Papa Tongarewa ki te noho hei kaumātua i te whakaaturanga. Ko Tōia Āmoko Manaia te tuatahi. Te tīmatanga ko te whitu marama o taku hiahia ana haere te wā kia uru mai ētehi o te waka. Kei konā a Maniapoto, kei konā a Hauraki, kei konā a Waikato Tainui. Hoi anō, ko Raukawa rā tēnei e tīmata ana tēnei, tēnei haerenga o tātou, te waka o Tainui. E whakapaehia ana neke atu i te 5,000 tāngata ka kite atu i a Taitumu, Taipari, Tainui, ia rā. Anzac Pikia, Te Karere.